Na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya asyai kauntinĩ ya Masakũ maendee na kũkwatĩanĩa na alimũ nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ala me masukulunĩ nĩmeethĩwa na ĩvinda yaĩlu ya kũtwaĩĩsya masomo. Ngavana nĩwaelesya kana vai na vata wa asyai kũkũĩthya alimũ kuma masukulunĩ nũndũ wa maũsũngĩo mate maĩlu ma mũtiani, mũtuo ũla waũwetaa ta ũendee na kwĩkinyĩĩa mũno. Wavinya aneena ĩvindanĩ yĩla wambĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kũnyaĩĩkya yĩia kwa syana sya ECDE Masakũ, walany'o ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa Kyemutheke Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela atinda kw'o na atũmbanĩsya ĩ livoti. Syana syĩkala masukulunĩ, Wavinya easya kana syana mbingĩ mũno syĩthaa ite kũthi masukulunĩ nũndũ wa kũkosa kyaũya, na walany'o ũũ wake nũkwĩthĩwa ũyĩkĩĩthya syana mbingĩ nĩ syathi masukulunĩ. Three, twende kazi! Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kwambĩlĩlya walany'o wa kwaa yĩia kwa syana sya ECDE kauntinĩ ya Masakũ nĩwakũlya asyai maumane na mũtuo wa kũkũĩthya alimũ masukulunĩ maiteta ĩũlũ wa maũsũngĩo mathũku ma mĩtiani, na weta kana ve na ngwatanĩo ya asyai na mwalimũ, nĩvatonyeka amanyĩw'a makethĩwa na ĩvinda yĩanĩu ya kũsoma. Kina mama, kazi sio ya mwalimu peke yake. Kazi ni ya mzazi, mwalimu na hata county government. Mimi nikifanya yangu, angalieni watoto nyumbani. Na wazazi, kuna kitu moja nataka kujua, kuwaambia. Nimeambiwa hapa kuna watu wanaenda shule wanaanza kutoa walimu. Nikuulize kama mzazi, na mimi ni mzazi pia. Mtoto wako mara mingi ukiangalia ile masaa wewe unakaa na yeye na yale masaa anakaa na mwalimu, yale masaa mengi ni gani? Si ni mwalimu? Sasa yule mzazi mkubwa ni nani? Si yule mzazi mkubwa ni mwalimu? Sasa sisi kama wazazi, tukikuwa watu wa kudhulumu walimu, watatuchukia watoto wetu? Sisi hapa Machakos tumesema ni amani, amani, amani. Walany'o wa kwaa yĩia ũvanĩĩwe kũtwaĩwa kwa syana syonthe ila syĩ masukulunĩ ma nasarĩ kana ECD kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kenda kũtetheesya ũtalo mũnene wasyo kũendeea na masomo na kũthuthya mbingĩ syasyo kũlika masomonĩ, ũvathũkanu na ũndũ kwĩthĩĩtwe mbeenĩ. Nasema program ya ECD ya chakula inaendelea na watoto watakuwa wanakunywa maziwa mara mbili kwa wiki. Hiyo ni kuhakikisha watoto wetu wamekuwa vizuri, na hata wakiambiwa waende shule hawalii, wanaambia mama, "Nivalishe niende wapi?" Wavalishwe waende shule. Katika ECD zetu pia nimejenga mingi, nimewaletea equipment, nimewaletea materials. Hakuna mzazi ako supposed kuambiwa anunue material ya ECD. Hizo zote we are providing as a county. Nĩ ĩtambya yĩla yakathĩwe mũno nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, na ũla wakũlya maũndũ ma siasa mavetwe maũndũnĩ ma maendeeo, ndaelesya kana kũvikĩa vu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ala maĩlĩte na kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Kwa sababu ya huu mradi wa maziwa. Huu mradi, ukiangalia watoto wadogo saa hii katika county yetu, I'm sure county commissioner will agree with us. We are going to have enrollment going up because we know watoto wetu watakula shuleni na pia watapata maziwa shuleni. Kwa hivyo, nikushukuru kwa hayo. Umefanya miradi Kufikia mwaka uliopita, Disemba, umefanya miradi 568. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.